Паслухай, народ беларускі, ты пачуй слова Божае. Дабраславіць цябе ён, хоць хадзіў ты сцежкамі благімі, ты паслугаваў багам іншым. Але пачуў Гасподзь з неба малітву праведных, і ўзгадаў ён шлях добры, якім хадзіў народ гэты ў веры і ў праўдзе. І за тую вернасць іх дабраславіць іх. Слова грацыя, толькі ласка Божая. Наш народ 500 год мае, дабраслаўлёны той, хто чытае. Біблію наш народ 500 год мае, дабраслаўлёны той, хто чытае. Вось імёны верных, што збераглі і перадалі нашчадкам веру сваю. Мікалай Радзівіл Чорны, канцлер Вялікага Княства Літоўскага. Ян Хлябовіч, кашталян Менскі, падскарбі Вялікага Княства Літоўскага Астафей Маловіч, канцлер Вялікага Княства Літоўскага і многія іншыя сыны беларускія, бо праведны верай жыць будзе. Сола Фідес. Толькі вера. Біблію наш народ 500 год мае, дабраслаўлёны той, хто чытае. Біблію наш народ 500 год мае, дабраслаўлёны той, хто чытае. Жыве той народ, у якім жыве Слова Божае, і дабраславёныя мужы, што праз веру ды намаганні уласныя нясуць слова жыцця. Гэта Францыск Скарына, хто першы пераклаў Пісанне на мову беларускую, Сымон Будны, хто пераклаў і тлумачыў слова, Лука Дзекуць-Малей, які пераклаў Запавет новы на мову родную, ды ўсе тыя, хто слова Божае народу свайму. Сола скриптуре, Толькі Пісанне. Біблію наш народ 500 год мае, дабраслаўлёны той, хто чытае. Біблію наш народ 500 год мае, дабраслаўлёны той, хто чытае. Так паслухай жа словы гэтыя, народ Божы, ты будзь годным таго дабраславення, якім дабраслаўляе цябе Гасподзь. Захавай зямлю сваю і мову сваю, якую Усявышні даў продкам тваім, каб спраўдзілася слова Госпада твайго. Забудуюць сыны твае адвечныя пустыні, і адновяцца аснаванні многіх пакаленняў. Рабі так, выконваючы сваё пакліканне з вераю ў Ісуса Хрыста, які памёр і ўваскрос за нас. Сола Хрысто! Толькі Хрыстос.